Nan ta bisa, si bo no por bebe, lag'é den bòter òf den bleki. Amigo Didi a pasa pa pasado, awor Fada ta introdusí bar, bo amigo responsabel. Awe nos a lansa nos kampaña ofishal di aña 2025, nos promé kampaña grandi pa loke ta e aña aki. Nos ta hopi kontento di awe presentá na komunidat di Aruba bar. Bar ta nos konsepto nobo di, òf eigenlijk e kampaña di no manehá bou influensia. Bar ta para pa bo amigo responsabel. Na 2024, final di aña, nos a sera e kapítulo di Amigo Didi. Nos a habri un era nobo ku un informashon mas moderno, un manera mas nobo eigenlijk di trese konsientisashon i p'esei e konsepto bar. Nos a pensa riba diferente área kon nos por yega mas serka di e komunidat, mas serka di e hóbennan. Un palabra mas catchy i nos a yega na e konsepto bo amigo responsabel. Anto nos ta sigur ku esaki ta bai yega den komunidat, mirando ku ta un palabra kòrtiku, hopi fásil tambe pa kòrda, hopi fásil pa pone riba un merch, ke men esakinan tur brainstormnan ku nos a hasi durante e último lunanan aki pa por a yega awe na e konsepto aki. Awor peruanonan gusta bebe cusqueña, naturalmente bo tin cu stèl op bo bar, pero e palabra bar ta uno tiki negativo. Con Fara ta wak e uso di e palabra aki? Di banda di Fada nos ta pensa cu di tur Kos ku kisas tin un lus negativo riba dje, nos por saka e positivo. Manera bo a menshoná, bèrdat. Hopi bia ora nos skucha e palabra bar, bo ta bai di biaha ariba e parti di unda tin alkohòl presente, ambiente. Pero, hopi importante, na Aruba nos ta kustumbrá i nos ta hopi konosí ku esaki, nos por kambia e kosnan hopi fásil den nos manera. Anto, mi ta kere bar nos por hasi algu hopi positivo di dje. Dus, en bes di un konsepto negativo, ban kambia bar. Eigenlijk e bar mas importante ku bo tin mester ta bo amigu responsabel. Nos semper ta hopi realístiko, nos ta sinti ku e uso, e konsumo di alkohòl ta hopi hopi grandi mes akinan na Aruba i p'esei mes bo mester e tipo di kampañanan aki pa pone e hendenan ta un tiki mas konsiente. Nos a tuma nota den último paradanan ku no tabata tin detenshon na fakel, pero despues di esaki si bo por a mira notisianan unda ku por ehèmpel personanan bou influensia di alkohòl i p'esei awor akinan mas ku nunka nos ta bai involukrá henter e henter e kampaña aki den e temporada di karnaval. No solamente karnaval so pero ya ku nos ta aden nos ta bai usa e oportunidat aki pa keda kòrda e hendenan konstantemente pa bo tin bo bar. Kòrda bon, bo bar Bo no mester buska e ora ku bo a bebe alkohòl kaba. Importante ta pa semper buska bo bar promé ku bo ta bai konsumí alkohòl. Pues si bo sa ku bo ta bai karnaval òf bo sa ku bo ta bai un aktividat ku ta helink na ei bo sa ta bai tin bebementu, atrobe nos no ta bisa bo, klaro nos ta promové bo bai bebe. Pero si bo ta bai dal dos, Zorg pa bo di trempan regla bo bar. Zorg pa bo tin bo amigo responsabel pa e hiba bo kas safe. Asina bo ta pone bo mes den menos peliger i a nos tur tambe den menos peliger. Dus esei e konsepto. Nos ègt ta spera ku e yega serka tur hende i nan asept'é ku man habrí tambe pasobra di bèrdat nos mester pa e mensahe yega pasobra e konsumo di alkohòl na Aruba ta serio. E kantidat di sushi lagá atras i e konsumo di alkohòl durante karnaval ta alarmante, pero foral bou di nos hóbennan. E parti kardinal di nos trabou ta unda ku nos ta konstantemente den skolnan. Nos tin un programa spesífiko, Niks 18, di kual nos ta hasi un yamado tambe na skolnan ku ainda no a risibí esaki, Contact nos Niks 18 ta specificamente ariba e consecuencia ariba e celebro y nos curpa na momento cu ta bay consumi alcohol bou di 18 aña. Dus nos tin esaki unda nos ta den scolnan, e campaña bar, claro nos ta focus riba nos adultonan 18 plus cu mag di bebe, pero nos ta hopi consciente tambe cu tin hopi hoben bou di 18 aña cu ta bebe. P'esey mes nos tin tur e charlanan informativo aki, di cual si ainda tin persona efo cu ta desea di ricibi esaki, Nos ta dunando tur e informashonnan aki tambe. Naturalmente den temporada di karnaval kòrda ku si bo bebe no stür i si bo opta pa bebe sòrg pa bo tin bo amigo responsabel. Ami ta Marco Espinosa pa 24 ora dot com. Nos ta e promé den notisia.